Sari kaham, jotono no. Khajani takhuk tei bukhuk sono, puila no sari kaham tei hambai bo yapharo. Tini jotono sai mano, tini bo buphani sal hai khe bo Father's Day hinwi sai mano jotono. Abo kisa wish khlaina wngwi se phaimani. Actually, Father's Day je palai laimani abo to chwng sal, agi sal rogo ta nukjaya Mother's Day, bono bisi palai laimani nukjago. Tabuk khe Father's Day bo kisa taisa mokolo kaisa hai khe nukjakha. Actually, puila no ang ani baba no belai kheno hambai aswk. Je Father's Day hai khe buphani sal je palai laimani ang kisa sana muchung khe, 1908 bisi, 1908 bisini July talni 5 tarikni simi. Abo America ni Poschim Virginia ni Foreign Matter ni kwrwngsa church o puila o Father's Day no palaijago. Hwnkhe 1913 rogo abo America ni je MP, bo obono bill tisamani je chutini sal ma rwnai hinwi kotor sal rwnai. Paithak je manmani kaham manmani hwnkhe 1924 bisio President Calvin Coolidge ni bill no twi obono khorang tisamani ulo. Paithak je manmani hwnkhe 1966 bisini, bisio manmani American President no Lyndon B Johnson o salno Father's Day hinwi palainani bagwi saklai rwjakha. Hwnkhe jotono no Happy Father's Day tei jotono no buphani salno tongthok laidi kisa jotono pal khe. Aswk rok sawi no ang ani live mwthangkha. Nai tongni no kwrwngwi tongdi bwskang salo kwtal kwtal video phunuknani chaitokgana ang bwskang salo tei kwtal kwtal rwchapmung rok tubui phai tongo. Hwnkhe kwrwngni no pal khe hai khe ba ani rwchapmung rok ani je o video ni description tola link rijak tongo, aro thangwi click khainai hinkhe no agini rwchapmung rok no nai manai. Belai kheno hambai jotono no Happy Father's Day. Thank you.